عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Frer e ser an Islam, tou remersiman, tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki pe donn nou lokazion pou ki nou aprann enn tigit konsernan nou din e konsernan enn size ki li extrememan inportan. Li inportan parski sak enn mizilman, li bizin ena sa karakteristik la dan li. E sa karakteristik la, se enn de bann karakteristik ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn atas iman avek sa karakteristik la. Enn iman ki konple, enn iman ki parfe. Pa dir ki san sa karakteristik la, enn personn li pa enn mizilman, non, me selman se enn karakteristik ki li fer nou iman vinn enn iman ki pli konple, enn iman ki parfe. E sa karakteristik la, se lonette. Al-amana. Se enn parmi bann tit ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ti gagne avek bann Quraysh Makka avan mem ki li vinn profet. Avan mem ki li vinn profet, bannla ti fini donn li sa tit la, Al-Amin, lonet. Sitan Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ti enn personn seki drwat dan tou kitsoz seki li ti pe fer. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan enn de so bann hadith, li dir, "La imana liman la amanata lah." Li pena iman selwi ki li pena amanat dan li. Li pena iman, setadir enn iman seki konplet. Li pena enn iman konplet, selwi ki pena amanat, lonette dan li. E Allah subhanahu wa ta'ala, konsernan enn kalite de so bann kreatir ki bannla zot fer zis seki Allah subhanahu wa ta'ala finn ordonn zot pou fer, e zot pa dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala. Konsernan bann anz, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn fer nou kone ki bann anz, zot ena sa karakteristik la ki apel lonette dan zot. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Wa innahu latanzilu rabbil alamin." Sertennman, sa Koran la, se enn revelasion, se enn desant depi Rabbul Alamin, Rab de bann liniver, nazala bihi ar-Ruhul Amin. Kisannla finn desann avek sa revelasion la, se Ar-Ruhul Amin, setadir anz Jibril alayhi salam. Ar-Ruh vedir anz, sa isi pe mean pou anz. Al-Amin, selwi ki lonet. Se parmi kalite de Jibril alayhi salam, seki li ti ena lonette dan li. "Ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin." Li finn desann avek sa revelasion la lor twa, o Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lor to leker, e afin ki to vinn parmi bann avertiser, bilisanin arabiyyin mubin, dan enn lang arab ki kler. Enn lot plas ankor, Allah subhanahu wa ta'ala, kan li pe koz konsernan Jibril alayhi salam, li dir, "إنه لقول رسول كريم." Sertennman, sa Koran la, se parol de enn mesaze nob, sa ki finn amenn sa kot twa, o Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa Jibril alayhi salam, "ذي قوة عند ذي العرش مكين." Sertennman, selwi ki li posed lafors, li ena enn pozision tre ferm, enn pozision eleve kot Allah subhanahu wa ta'ala, setadir Allah subhanahu wa ta'ala, li ve dir, "عند ذي العرش مكين." Kot le tronn d'Allah subhanahu wa ta'ala. Kot selwi ki posed sa tronn la, setadir Allah subhanahu wa ta'ala, "مطاع ثم أمين." مطاع, li enn selwi ki obeisan, hein, li obeisan, li et obei, se par lezot, مطاع, se li et obei plito par lezot bann anz. Se lezot bann anz obeir li pou Jibril alayhi salam, parski fer ثم أمين, e li enn anz ki dign de konfians, ki ena sa karakteristik ki apel lonette la dan li. E Allah subhanahu wa ta'ala, li finn fer nou kone osi ki bann profet, bann kalite seki zot ti ena dan zot, seki zot ti ena lonetete dan zot. Kot Allah subhanahu wa ta'ala, li ve dir, e bann profet ti pe dir avek zot bann pep, se tou bann profet, bann mesaze ki finn vini, zot ti pe dir avek zot bann pep, "إني لكم رسول أمين." Sertennman, mo enn mesaze pou zot ki mo enn personn seki onet. Mo enn mesaze onet pou zot. Sa se parol ki plizier parmi bann profet, zot finn dir sa a zot bann pep. E mem kiksoz, kan nou get dan Sourah Qasas, kan kot pe koz konsernan Mousa alayhi salatu wassalam, kan li ti sove depi Faraon, li ti al dan enn plas, li finn alonze, e answit li finn trouv, kan so somey finn kase, li finn trouv ki bann personn pe pran delo depi dan pwi, e li finn trouv de tifi dan kwin, alor li finn al gete ki zot problem, ki fer bannla zot pe atann sa kantite la, e li finn ed zot, li finn tir delo, e answit enn parmi sa de tifi la, kan li ti kalifie Mousa alayhi salatu wassalam avek so papa, li ti dir, "قالت إحداهما", enn dan sa de la, enn de sa de tifi la, sa de ser la, zot ti dir, "يا أبت استأجره", o mo papa, pran li, se pran li kom enn travayer, pran li kom enn seli ki pou travay pou twa, "إن خير من استأجرت", meyer parmi bann travayer ki to kapav fer, to kapav pran, to kapav anbose pou travay avek twa, se enn personn seki ena de kalite, القوي, enn seli ki for, ki ena lafors, ki ena kouraz, parski normalman, ninport kot sa dan travay, kan nou pe pran enn kikenn pou travay pou nou, nou pa pou rod enn personn seki feb, hein, feb, se dan sa domenn ki nou pe bizin la. Se enn personn, li pe bizin enn personn seki li pe bizin, par exanp, dan so travay, li pe bizin enn kontab, me li pa pou rod enn dimoun ki pa konn konte mem, pa kontan fer matematik. Alor, li feb ladan, malgre li kapav ena boukou lafors, me selman, li pa konn konte, li fer erer dan konte, alor li pa pou kapav pran li. Al-Qawi isi, se pa zis seki nou pe mean lafors fizik seki ena, me lafors dan domenn seki nou bizin. Alor, li dir, meyer, seli ki to anbose, o mo papa, to pran kom to travayer, se Al-Qawiyu, enn seli ki for, e anmemtan Al-Amin, enn seli ki li, enn personn seki li onet, enn personn ki li onet, e nou konn tre bien ki Mousa alayhi salatu wassalam, li ti aksepte pou travay, e Mousa alayhi salatu wassalam, li ti marye avek enn de sa tifi la, e sertennman, li ti enn personn ki ti onet, li ti res kot li ti ena swa pou reste 7 an, 10 an, li finn reste pandan 10 an e li finn fer so travay, so responsabilite kouma bizin. Sa sete bann profet. Me kan nou get nou profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kouma nou finn dir o komansman, ki bann Quraysh Makka ti dakor, ti fini donn li sa tit la, Al-Amin, avan mem ki li vinn profet, E kan nou get ankor bann lexanp kot Ja'far ibn Abi Talib, kan bannla ti poz li kestion, kan li ti al a Labisini, alor kan li ti al dan Labisini, setadir enn parti bann mizilman ti al laba, zot ti sove dan Makka parski pe gagn tro boukou persekision o komansman di dawa. E kan zot finn al laba, lerwa, setadir Ashama, setadir An-Najashi, li ti poz kestion. E Ja'far ibn Abi Talib, li, li ti dir bann sahaba, li, li pou reponn. E kifer li ti dir li pou reponn? Se pa parski akoz li ti kouzin avek Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Me non, sete parski li ti ena konesans. Li ti selwi ki ti ena konesans, e sete selwi ki ti for, setadir intelektielman, e sirtou konsernan dawa avek sa pep la, seki bannla, zot ti bann Nasara, zot ti bann kretien sa lepok la. E, alhamdulillah, bann sahaba, zot finn rekonet, setadir Ja'far ibn Abi Talib, ki li ti ena sa konesans la, e zot finn donn li, zot finn sed li laparol pou ki li, li vinn zot portparol pou ki li koze devan lerwa, setadir An-Najashi laba ki ti apel Ashama. Alor sa, li ti dir avek Ashama, li dir avek li, "أيها الملك، كنا قوما أهل جاهلية." Li dir, "O lerwa, nou, nou ti enn pep ki ti dan enn lepok de jahiliya, de lignorans, نعبد الأصنام." Setadir, li pe donn bann lexanp. Ki nou ti pe fer? Nou ti pe ador bann idol. "ونأكل الميتة", nou ti pe manz bann zanimo seki finn mor. "ونأتي الفواحش", nou ti pe komet zina. "ونقطع الأرحام", nou ti pe kas relasion familial. "ونسيء الجوار", nou ti pe mal azir avek nou bann vwazin. "يأكل القوي منا الضعيف", e selwi ki ti pli for, li ti pe devor, li ti pe manz selwi ki pli feb parmi nou. "فكنا على ذلك", nou ti dan sa sitiasion la. "حتى بعث الله إلينا رسولا منا", ziska ki Allah subhanahu wa ta'ala, li finn anvway enn mesaze parmi nou, "نعرف نسبه وصدقه وأمانته." Li dir, enn profet, enn personn parmi nou, seki nou ti konn li, nou ti konn so zenealozi, nou ti konn so lafami, li dan enn bon desandan. "وصدقه", li ti enn personn ki ti pe koz vre, hein, li pa ti enn personn ki ti pe koz manti. "وأمانته", e nou ti konn so lonetete. "وعفافه", e osi nou ti konn konsernan sa profet la, so abstinans, li ti pe res lwin de bann move kiksoz. "فدعانا إلى الله لنوحده ونعبده." Li dir, e li finn invit nou pou ki nou fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala sel, e pou ki nou fer zis so ibadat, "ونخلع ما كنا نعبد نحن وآباؤنا من دونه." E li finn fer nou, li finn demann nou pou ki nou met de kote, pou ki nou met de kote tou bann lezot kiksoz ki nou ti pe adore, nou e nou bann granparan, nou bann anset, ot ki Allah subhanahu wa ta'ala, "من الحجارة", ki se swa sa li ti enn ros, "والأوثان", ouswa bann idol seki ti ena, ouswa "وأمرنا بصدق الحديث", li finn ordonn nou pou ki nou koz vre, "وأداء الأمانة", e parmi bann kiksoz ki leprofet finn ansegn nou, o debi ansam avek at-tawhid, pou ki nou koz vre, pou ki nou vinn enn personn seki onet, enn personn seki nou retourn amanat. Kikenn finn fer, finn donn nou enn kiksoz pou garde, enn depo, alor nou retourn li kouma li ete, kouma bizin retourn li. "وصلة الرحم", e li finn ordonn nou pou ki nou gard, nou mintenir relasion familial, "وحسن الجوار", pou ki nou res bien avek bann vwazin, "والكف عن المحارم والدماء", e li finn demann nou pou ki nou res lwin, sa nou abstenir de bann seki apel loner e disan lezot bann personn. Alor sa, kan nou get Ja'far ibn Abi Talib, pou ki li gagn leker, sa pou ki li fer sa lerwa la konpran, hein? E alhamdulillah, sa se bann baz dan dawa avek enn personn ki kafer. Sa pe montre li ki Lislam, dan ki problem ti ete avan, dan ki bases zot ti ete, e sa profet la finn vini, Lislam, li pe montre bann lansegnman seki tre nob. Alor, li finn amenn li dan enn meyer fason, e Ashama, li finn ekoute, e alhamdulillah, apre, ena ankor, se enn lot evennman konsernan, setadir bann Quraysh, zot ti avoy zot bann anbasader laba. Alor, bannla zot ti dir ki bann mizilman koz mal konsernan Isa ibn Maryam e so mama. Alor, zot ti poz li kestion, Ashama ti poz kestion a Ja'far ibn Abi Talib konsernan Maryam alayha salat. Alor, li finn reponn li e li finn lir bann aya Quran konsernan Isa ibn Maryam e konsernan Maryam alayhima salatu wassalam, e Ashama, li finn plere, larm finn koule, e li finn donn bann mizilman plas pou reste, e li finn donn zot sekirite pou reste dan so pei, e li finn retourn bann Quraysh Makka avek zot bann kado, seki zot ti amene. Bon, sa se listwar ki kontigne dedan. Me pou nou, seki inportan, ladan parmi bann lansegnman a la baz ki Ja'far ibn Abi Talib, li finn mansione e ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, o debi so da'wa, linn fer, linn met lanfaz lor la, setadir tawhid, ansam avek tawhid, laverite, lonette, se bann kiksoz seki inportan dan lavi sak enn mizilman. De la mem fason, Abu Sufyan, radiyallahu anhu, kan li ti ankor kafir, li ti al kot Heraclius, Herakl, kouma nou dir an arab. Li ti al kot li e pou koz konsernan li, bannla, e kan li al laba, Herakl ti poz li kestion konsernan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E sa moman la, Abu Sufyan, li pa ti ankor aksepte Lislam, ti ankor kafir. Lepok koumansman dan Makka mem, kan Leprofet ti ankor dan Makka. E Abu Sufyan, se ne ke bien apre ki li finn aksepte Lislam. Alor, sa lepok la, li ti parmi bann sef dan Quraysh. Alor, kan li finn al kot Herakl laba, Herakl finn poz li kestion konsernan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E Abu Sufyan, li dir, a sa moman la, li ti pe anvi, kouma dir, pou koz manti. Me selman, se te pa kalite bann Arab. Malgre ki zot bann gro jahiliyat, ti pe touy zot zanfan, ti pe marye avek zot prop mama apre ki zot papa finn mor, ti pe manz laser mor, ti pe fer adorasion, tou kiksoz seki zot trouv, kouma dir, zoli, enn tipe extra, kouma dir, zot ti pe fer so ibadat. Malgre tou sa problem la ti ena, me bann Arab, parey kouma nou konn li tre bien, dan sa lepok la, jahiliya, kan bann lezot Arab ti pe vinn dan Makka pou fer Hajj, bann Arab, zot ti ena seki apel zenerozite dan zot, zot ti pe donn manze, zot ti pe donn bwar. Se zot ti ena bann bon karakter, bann bon karakteristik, zot ti ena dan zot. Parey koumsa mem, enn lot bon karakteristik ki bann Arab ti ena dan sa lepok la, se ki zot pa ti pe koz manti. Zot pa ti pe koz manti. Alor, Abu Sufyan, linn trouv li, li ti pe anvi koz manti, apre sa, linn trouve, non, se pa karakteristik bann Arab, e sirtou li, li enn notab, se enn, seki ena enn gran, setadir estim parmi bann Arab, eski li, li pou koz manti aster la? Alor, Abu Sufyan, li pa finn koz manti sa ler la, me li finn dir avek Herakl konsernan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam tou bann bon kiksoz. E parmi, kouma hadith la raporte, ena plizier hadith, enn parmi bann hadith ki trouv dan Sahih al-Bukhari, raporte par Abdullah ibn Abbas, li dir, "Akhbarani Abu Sufyan." Se Abu Sufyan ki finn inform li ki anna Hiraqal qala lah, Hiraqal ti dir avek li, "Sa'altuka madha ya'murukum." Mo finn poz twa kestion, Hiraqal ti dir li, mo finn poz twa kestion konsernan ki kiksoz ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li ordonn zot pou fer, "Faza'amta annahu amarakum bis-salah." E to finn dir ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li ordonn zot pou fer salat, was-sidq, pou koz vre, wal-afaf, setadir pou res lwin avek bann, pou abstenir de tou bann move kiksoz, wal-wafa'i bil-ahd, e pou ki to, se kan kikenn finn donn twa, setadir finn promet twa sertin bann kiksoz, alor sa, to onor sa bann kontra la, وأداء الأمانة, e ki to retourn amanet, to retourn amanet ki finn donn twa, e li dir, قال وهذه صفة نبي. Li dir sa se kalite de bann profet. Se Hiraqal ti dir sa avek Abu Sufyan, avek Abu Sufyan رضي الله عنه. Alor, sa se kalite seki Rasoulullah صلى الله عليه وسلم ti ena. Nou iman, li baz lor la, bann anz, zot ena sa kalite la, e an premie Jibril عليه السلام, bann profet finn ena, Muhammad صلى الله عليه وسلم finn ena sa kalite la dan li. E Rasoulullah صلى الله عليه وسلم, li dir konsernan nou, konsernan bann mizilman, li dir, المسلم أخو المسلم. Enn mizilman, li le frer avek le mizilman. لا يخونه ولا يكذبه ولا يخذله. Li dir, ki vedir sa, enn mizilman, li frer avek enn lot mizilman, se ki li pa azir avek malonette anver sa frer la. Li pa azir avek malonette anver sa frer la, ولا يكذبه, li pa koz manti avek sa frer la, e li pa abandonn, li pa deles sa frer la, se li pa, voye, li les sa frer la lor limem. E sa se kalite enn mizilman. Parmi bann kalite, se ki enn mizilman bizin ena dan li. E definitivman, frer e ser an Islam, الأخوة الإسلامية, la fraternite islamik, pe inport, pe inport ki ou ete, pe inport kot sa ou ete, ou finn lir kalima لا إله إلا الله, ou enn frer mizilman. Selwi ki pe vinn dir ki swadizan Al-Huda wan-Nour, se bann personn ki pa krwar ladan, se limem enn pli gran manter. Parski pena personn ki la, frer e ser an Islam, an premie, tou bann da'i d'Al-Huda wan-Nour, ninport kisannla li trouve lor semin pe marse, li pe ale, pe inport kot sa li ete, li so fami, li pa so fami, li so koleg travay, ouswa ninport kot sa li ete, li rant dan magazin, li trouv enn mizilman, li rant dan sipermarse, li trouv enn mizilman, li al lot kote, li trouv enn mizilman, li konn so akida, li pa konn so akida, e tou nou bann zelev osi, nou kone zot koumsa, se ki zot fer salam. Se ki zot fer salam, zot tou. E sa, li deza enn de bann pli gran prev ki nou pe konsider sa personn la kom enn mizilman. Pa kouma sertin pe rod fer krwar ki swadizan nou pe dir zis bann ki fer namaz dan Masjid Al-Huda wan-Nour, zis bann ki fer namaz parmi avek bann frer Salafi, se zis sa bann la ki, kouma dir, jannati, e nou pe panse ki tou sa lezot mizilman antoure avek nou dan Plaine Verte la, koumsi nou pe dir tou sa la se bann jahannami ki pe marse lor later. Sa, se enn kiksoz ki lapersonn, li pou bizin reponn kot Allah subhanahu wa ta'ala. Parski dan sa mem hadith, le Profet صلى الله عليه وسلم, li dir, ولا يكذبه, li pa koz manti avek li. ولا يخذله, li pa abandonn li. Bann kalite ki enn mizilman bizin ena. Frer e ser an Islam, kan tou sa bann ane ki ou pe ekout Al-Huda wan-Nour, eski ena kik zour ki nou finn dir ou, kikenn kafir, kikenn kafir, lot la la, akoz li pe fer sa, li vinn kafir, li jahannami, pe marse lor later? Si zame mo finn dir sa, mo dir ou, ale la, pran mwa lapidman an piblik. E sa, se enn kiksoz, se ki tou bann frer dakor avek sa. Personn pa finn ena sa kalite akida, kouma ena sertin pe prone e pe dir ki swadizan Al-Huda wan-Nour, nou sa kalite personn la. Ou finn pran leson komie bann ane avek Al-Huda wan-Nour depi 99, nou dan Moris par permision Allah subhanahu wa ta'ala, zame, e nou bann personn, dernie dimoun, se ki pou dir fer takfir, pou dir intel kafir. Wi, ena lezot lot kote ki pe dir kafir. Lor miray pe ekrir, pe dir ki sa se vander din. Me tousala pa pe trouve. Tousala pe mete linterval eleksion, lot la pe dir sa kafir, lot la kafir, lot la pe dir so kamarad kafir. Pe zwe avek sa kiksoz la, pe ale vini. E komie ena lezot kote, seki pe fer zot eloz azordi. Enn swalat pa pou fer dan masjid, bliye Salafi, dan masjid Tawhid, dan masjid Tabligh, li pa pou fer namaz, parski pou li, sa bann la, se bann Lahabi sa. Sa bann seki Lahabi, Abu Lahab, desandan Abu Lahab, ki pou al ansam avek Abu Lahab. Sa kalite la, zot krwar nou. Alor, nou, seki nou defann, nou anpes seki apel fer takfir, azordi, pe pran sa, pe met lor nou ledo. Be koumsa, sa kalite la, frer e ser an Islam, sa se enn de bann pli gran malonette de lapar de selwi ki li pe fer, li pe dir e li pe proklam sa kiksoz la. Al-Huda wan-Nour, frer e ser an Islam, nou konsider zot tou, zot tou kom bann frer an Islam. E sa pena okenn diverzans parmi, pe inport kisannla, ke se swa bann pli ansien, ke se swa bann ki vinn apre, ke se swa bann ki finn zwenn 4 an, 5 an de sela, e mem bann ki finn zwenn fek la 1 an, 2 an. Frer e ser an Islam, pena personn ki ena sa akida la. Me selman, kan ou pe anvi gagn lamas, kan ou pe anvi gagn dimoun, kan ou pe anvi, ou finn vinn, kouma dir, popiler lor YouTube, lor Facebook, alor la ou bizin pas bon avek tou kalite dimoun. Alor sa kalite la, nou trouve dan lepase. Nou trouve dan lepase. Azordi ki finn ariv? Yasir Qadhi, ki finn ariv li? Azordi kiksoz, seki shirk, li pe dir pa shirk sa. Ki finn ariv ankor lezot, bann seki, hein, finn vinn bann gran YouTubers, Facebookers, finn vini, kan finn koumans gagn plizier dimoun, plizier sa, pe swiv zot, ou trouve ki manhaj la finn sanze, finn fini vinn net, e azordi kot li finn tonbe. Alor, frer e ser an Islam, sa se bann akizasion, seki pena okenn prev, pena okenn prev. E si zame nou finn dir sa osi, frer e ser an Islam, se enn erer si zame kikenn finn dir sa. Me selman, a seki nou kone, frer e ser an Islam, zame, zame nou dir sa, e zame osi nou krwar sa, zame osi sa se nou krwayans sa, parski nou, nou kont sa kalite krwayans la. Nou kont sa kalite krwayans la. Seki deklar mizilman kafir, kafir. Wi, seki nou finn dir kafir, Qadiani nou finn dir kafir. Quraniyoun nou finn dir kafir. Sertennman. Okontrer, dan Moris, ena Shia. Pou bann Shia Moris, nou pa kapav dir, parski nou pa kone ki zot ete, lor ki zot pe baze, e kouma zot ete. Wi, ena parmi bann Shia ki kafir. Me bann Shia dan Moris, eski zot tou kafir? Eski zot tou fer? Sa nou pa kone. Ki zot pe fer? Ki zot akida i ete? Sitan li kasiet. Nou pa pe kone. Me wi, ena Shia ki finn tom, bann Rafida ki finn kafir, bann ki finn deklar Abu Bakr, Omar, Othman, finn deklar Aisha, finn deklar Hafsa radiyallahu anhum ajma'in, finn deklar sa bann la kafir, sa bann la definitivman kafir. Me eski sa bann la, e bann la, li boukou difisil, parski dan zot din, bann Shia, bann Rafida, ena seki apel taqiya, zot, zot koz manti avek ou. Sa ou pa resi distinge laverite ki ena, ki pena. Alor, frer e ser an Islam, se bann kiksoz seki li kondanab e seki li fos, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer lapersonn retourn lor parol ki li finn dir. Konsernan lonette ankor, frer e ser an Islam, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn fer nou kone, selwi ki pa onet, selwi ki li pa onet, se ki li ena bann sign, li ena bann karakteristik de bann ipokrit. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Ayatul munafiqi thalathun." Ena trwa sign dan munafik. Ki sa trwa la? Li dir, "Idha haddatha kadhab," kan li koze, li koz manti, "wa idha wa'ada akhlaf," e kan li fer bann promes, li mank so bann promes, li pa tenir so bann promes, "wa idha tumina khana," e kan finn fer li konfians, finn konfie li enn sertenn bann amanat, alor sa personn la li fer tret. Sa personn la li fer tret. Se trwa sign, sa se kalite ki nou pa sipoze ena dan nou. Sak enn mizilman, li pa sipoze ena sa bann kalite la, seki koz manti, seki pa tenir bann promes, e enn personn seki li pena lonetete dan li. Dan lot hadith, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisa." Ena kat kalite ki, si enn personn ena dan li, li vinn parmi, li enn pir munafik, li dir ladan, "Man kana fihi khaslatun minhunna kanat fihi khaslatun minan nifaq." Selwi ki ena enn parmi sa kat kalite la, alor li ena kalite de nifaq, kalite lipokrizi ladan, hatta yada'aha, ziska ki li deles sa kalite la dan li. E ladan, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Idha tumina khan," premie, kan kikenn finn finn fer li konfians, sa personn la, li fer tret. Savedir li pa onet. وإذا حدث كذب, kan li koze, li koz manti. وإذا عاهد غدر, kan li finn fer kit promes, alor li pa tenir sa promes la, li fer traizon de sa promes la. وإذا خاصم فجر, kan, koumadir, pou diskite avek li, li koumans vinn enn personn ki li ena fujur dan so koze, setadir dir bann parol seki imoral, li koumans koz bann koze vilger, li koumans koz for, li koumans kriye, li koumans fer sa. Alor sa se kalite de nifak seki ena. Kalite de nifak, si enn personn ena enn dan sa kat kalite la dan li. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer nou osi kone ki lonette se enn karakteristik ki dan dernie lepok li pa pou ena valer. Li pa pou ena valer, kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li dir, من أشراط الساعة الفحش والتفحش وقطيعة الأرحام. Li dir parmi bann sign di qiyama ki pou ena, se parmi bann sign di qiyama, seki bann dimoun pou koz bann parol vilin, bann parol seki obsenn, bann parol seki pa zoli, se tou seki lie al-fuhsh, se tou seki lie o sex. Setadir, kouma nou trouve azordi, boukou bann zenn, hein, mem dan lakaz, ena fwa, ena bann kiksoz seki pa korek, seki lie o sex, bann kiksoz obsenn, alor pe koze. E ki fer avek sa? Koz li, zot fer li okler. Hein, zot fer li okler. وقطيعة الأرحام, ki ena dimoun pou kas relasion familial, azordi li malere, ena parmi bann dimoun, li dir, hein, avek, koumadir, enn loner, li dir sa. 10 bann ane mo pa met mo lipie devan so laport. 10 bann ane mo pa fer Eid kot li. Kot kisannla? Kot so mama, kot so papa, kot so frer. Koumadir, enn gran loner pou li sa. 10 bann ane mo pa finn al laba. E ou pe kas relasion familial. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir sa se parmi bann sign di qiyama. E li dir, وتخوين الأمين. E parmi bann kiksoz seki pou arive, zot pou konsider selwi ki onet kom malonet. Zot pou konsider selwi ki onet kom malonet, وائتمان الخائن, e dimoun pou fer plis konfians kisannla? Bann dimoun ki, hein, zot trise, bann dimoun ki zot malonet. E li malere azordi, kan nou get partou dan lemond, dan Moris, partou kan nou gete, hein, bann dimoun seki zot ena bann pos, me ki bann dimoun sa? Bann dimoun seki pli mafie, bann dimoun ki pli danzere, ki zot, zot pe gagn bann gran, gran pos, pe fer bann sa, swadizan pe vinn bann pli bon dimoun. Ler gete bann dimoun seki ena pli boukou problem, e dimoun pe fer sa kalite dimoun la konfians. E nou pe trouve, hein, dan Moris mem, nou pe tande toulezour kantite krim, kantite pe fer touye, ki kantite lot bann kiksoz seki ena, e nou pe res tande mem toulezour kouma dir sosiete la pe pli pouri pe ale. E sa se enn realite, enn realite, seki nou pou viv e seki pou vinn apre, li vinn pli pir. Seki vinn apre, li pou pli pir. Alor, pou nou, se pa ki nou swete ki pli pir li vini, me kan nou pe trouv bann kiksoz parey koumsa, nou, nou bizin tir bann leson. Nou, nou bizin tir bann leson. Nou, nou bizin vinn sa, res sa mizilman, seki lor sirat al-mustaqim. Res sa mizilman, seki nou res onet. Nou res sa mizilman, seki pa koz manti. Nou res sa mizilman, seki pa trair lezot. Nou res sa mizilman, kan kikenn pe fer nou konfians, kan kikenn, nou finn fer enn promes, nou tenir nou promes. Nou pa mank nou promes. Sa se kalite seki nou bizin kontign ena. E sa se alabaz. Sa se alabaz de nou iman. Li malere azordi, kan nou tann enn sertin bann dimoun, li dir, "Wi, sa bay la, sink fwa namaz li fer. Sa kout li dir mwa li pou vini la. Li pou vini la, li pou fer mo travay la." Kisannla sa? Plonbie, elektrisien, si pa menizie, si pa tel zafer, si pa mem dokter la, wi, dokter la dir li pou vini la. Hein? Li pou fini vini, 9 er li pou fini vini. Kot sa, inn ariv 9 er edmi, 10 er edmi, 10 er edmi, 11 er, se li vini. E dokter la, sink fwa salat fer. Infirmie la, menizie la, sink fwa salat fer. Korek, me selman ki pe arive? Se bann kiksoz seki, kouma dir, dimoun de nos jours, sitan, kouma dir, li vinn, kouma dir, enn kiksoz seki normal, e dimoun, kouma dir, pa tro kas latet. Ena sertin dimoun, li dir, "Mo pou vini 11 er. Mo pou zwenn ou 11 er, mo pou zwenn ou 10 er." Ou vini, ou pe atann. 10 er, 10 er 15, 10 er edmi, li vini. Ba, ou vini an retar. E zordi, lemond la mem koumsa, kan dir ou 10 er, 10 er edmi, an. Sa, se pa kalite enn mizilman. Se pa akoz lemond pe roul koumsa, lemond pe vinn, kouma dir, pa pe donn, pa pe tenir zot parol, ki kouma dir nou isi, namazi, selwi ki pe fer salat, selwi ki pe viv lor li, nou isi, kouma dir, nou vinn parey kouma dimoun, kouma lezot dimoun pe viv. E sa, se kiksoz ki pa bon. E sa, se kiksoz ki li pa bon. Se kan nou pe koumans, kouma dir, nou pe koumans, kouma nou pou dir sa? Nou pe koumans, on va dir, belittle. Kouma nou dir belittle? Nou koumans denigre, nou pe koumans, kouma dir, pran sa kiksoz la, kouma dir, li pena linportans. Kiksoz ki pa neseser, kouma dir, nou dir, non, be korek mem sa. Nou pe trouv, kouma dir, kouma apele? Wi, me tou dimoun koumsa mem. Inn dir twa sa, inn dir twa pou vinn tel ler, ouswa inn dir twa tel kiksoz. Me sa, wi, koumsa mem sa, korek sa. Konbien to gagn? 50, 49. 49, la kont 50 mem sa. Me tou dimoun koumsa, twa dan bazar mem zafer, to peze, to gete, devan twa, to'nn trouve otan laba, me kan to vinn lakaz, to trouv enn tigit mwins, pa kas latet twa. Alor, kan dimoun pe fer koumsa, me twa osi to bizin fer koumsa, mwa osi mo pe fer koumsa, mwa osi mo mousalman, mwa osi mo pe fer sink fwa salat, mwa osi mo viv parey. Me sa, se pa li. Sa, se pa li. Nou, nou pa kapav, kouma dir, sa finn vinn, kouma dir, nou, kouma apele, nou mod de vi, nou pe adapte nou avek pese, nou pe adopte nou avek kiksoz ki pa korek. Nou dir, non, me zot tou pe fer koumsa, nou osi nou fer parey. Non, se pa li. Se nou, antan ki mizilman, se bann kiksoz de baz, ansam avek nou iman, laverite, gard parol, tenir promes, res enn personn seki onet. Sa se bann kiksoz seki a la baz de Lislam ki nou bizin, e ena touletan e ninport kot sa li ete. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan enn hadith, "سيأتي على الناس سنوات خداعات." Pou ena bann lane ki pou arive, ki pou ranpli khadda'at, bann lane de tronpri. Ki pou arive dan sa bann lane la? "يصدق فيها الكاذب." Seki dimoun pou krwar lemanter. Dimoun pou krwar manter. Manter so parol, dimoun pou leve. "ويكذب فيها الصادق." E pou demanti selwi ki pe koz vre. Azordi, frer e ser an Islam, li malere. Ena dimoun pe dir nou politisien, nou manz politisien, lot zafer. Me sa se bann kiksoz seki pli dernie kiksoz seki ena. Ou pe dir nou pe manz politisien, ti ena later pou gagne, gagn later, politisien pe rod fer so rol. E sa partou, tou masjid, tanp, legliz, tou gagne sa. Me kan inn arive, nou'nn gagne. Me nou, nou pa ti fer politisien vini, vinn fer diskour dan ou kolez, amenn li kom invite doner pou koze, pou donn ou sime, pou donn ou pasrel. Nou pa ti fer tousala, nou. Nou, li'nn vini, li'nn dir pou done, finn vinn par li, li pa finn vini, li pa finn donn li parol, li pa finn lev li koumsa, me antan ki li enn politisien, li enn personn respektab, li enn minis, alor se enn dimoun, nou donn li so drwa, seki ena dan lasosiete. Enn pwin, se tou. Nou pa finn vini, nou pran li, nou lev li lao, zis pou ki fer li vinn koze dan Lasanble, vinn fer miting, vinn invit fer parti politik. Sa lwin de la, Al-Huda wa Nour, lwin de la. Azordi pe koz konsernan politik, swadizan Al-Huda wa Nour pe mars ar politisien. Nou, nou dir, frer e ser an Islam, ki selwi azordi, sa lexanp la, bann seki ti toutou deryer politisien, ki kouler, rouz, ble, zonn, ver, mov, ver, pe inport ki kouler, oranz li kapav ete. Sa bann la azordi, mem mousalman, sink fwa salat li pe fer. Kan so politisien, so parti, li finn dir tel kiksoz, e tou dimoun pe trouve, sa se manti sa, sa se fos sa. Mousalman la, li, akoz so parti sa, li pou lev li lao. Li pou lev li lao. E de lot kote osi parey, lot bann la osi parey. Si kiksoz seki fos, li ki li pou fer, non, sa mem ki laverite, sa mem ki tou laverite aster isi. Alor, frer e ser an Islam, pena letan pou al galoup deryer politisien. Politisien, nou tou nou kone kouma zot ete. E nou, nou dir ki politisien, Al-Huda wa Nour pli lwin avek politisien. Nou pena personn ki, kouma dir, nou donn mo dord pou al vote, si pa nou ena kit parti politik, nou, kan nou dir nou apolitik, sertennman nou apolitik. Pena personn dantre nou ki, koumadir, pe par deryer rido, pe lev pavion, ouswa pe dir, "Vot intel, vot intel, vot intel." Pa existe sa, frer, ser an Islam. Parski ena fwa, petet ena fwa nou trouve ki vreman, ki mizilman bizin vot sa, me selman, malgre ki nou pe trouve ki bizin vot sa, ouswa pa vot sa, ouswa petet sa kiksoz la, me selman ki nou reprezante. Azordi, ou kapav, mem ninport kisannla donn enn mo dord. Eski li respekte? Pa respekte. Li pa respekte. Me ki serti dan enn moman ki nou mo dord pa pou pase, pa pou marse, me ki serti mo pou al dir vot intel, vot intel, apre sa, demin, mo pou bizin, koumadir, hein, pas mal avek tel politisien, avek lot politisien, avek lot sa. Prefer nou dir, res trankil, res trankil. Enn dimoun, li pe al vote, pou ki rezon li pe al vote? Li pran so responsabilite, li gete li dan so landrwa, kot li ete, ki li pe fer. Me nou, nou pa pe dir, nou, nou pa galoup deryer okenn politisien, nou pena okenn politisien ki pe siport nou, nou pena nanye. Nou, nou fer nou bann travay, kot bizin, kikenn bizin sign enn papie, bizin al kot li legalman, kouma bizin fer pou gagn bann papie, nou fer li, parey kouma zot tou. Me nou, nou kone bann seki pe akiz nou de ki nou swiv politisien. Nou, nou kone ki zot rol ete. Kan zot pe zwenn dan kwin lari pou al dan batiman trezor, tou sa nou trouve, nou kone tou sa kiksoz la. Me selman, se pa sa ki dir nou pou vinn diskite, nou pou vinn dir tel, tel, tel kiksoz an piblik. Sa se pa, pou nou sa se bann kiksoz lwin, me kifer kan nou pa fer, zot, zot pe fer par deryer ledo, apre sa vinn akiz nou ki nou, nou politisien. Nou, nou pe galoup deryer politik. Nou, pa ki politisien, koumadir, finn trouv, alor, nou la enn gran lafors dan Moris. Bay, sa, vreman, bann dimoun, seki vreman, hein, ena fwa petet, prefer nou pa dir. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, dan sa hadith la, "ويؤتمن فيها الخائن", seki bann personn, zot pou fer konfians bann tret, "ويخون فيها الأمين", zot pou, setadir trair bann personn seki onet, "وينطق فيها الرويبضة". Dan sa lepok la, dan sa moman la, pou ena Ar-Ruwaybida ki pou koumans koze. Alor bann sahaba, zot vinn dir, "O Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, وما الرويبضة؟" Kisannla sa Ar-Ruwaybida? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, قال: الرجل التافه يتكلم في أمر العامة. Se enn personn insignifian ki li pou koz konsernan bann kiksoz de umma, lafer de umma, sa kalite personn la li pou koze. Ladan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, sa vedir enn personn insignifian. Sa vedir fode ki ou ena zis doktora pou ou koze. Parski Leprofet limem premie, li pa ti ena ni BA, li pa ti ena ni CP, li pa ti ena ni, hein, dan lepase, kouma sa apele, siziem, pa ti ena nanye. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa ti ena nanye. Sheikh Ibn Baz, rahimahullahu ta'ala, li pa ti ena nanye. E tou sa bann seki apel sertifika, ena sertin dimoun azordi pe koz lor sertifika, lot zafer. Abe pou li, frer, ser an Islam, tou letan depi mo finn konn li, li ti ena enn problem avek sertifika li. Li ti ena enn problem avek sertifika. Parski avek momem, kan mo ti ale, li ti pe dir mwa, "E twa, intel," parski mo ti ena enn sertifika ki li pa ti ena. Tou letan, e mo pa ti trouv enn problem. Kifer bizin koz mo sertifika? Parski kifer, li ti enn problem pou li. Parski li pa ti ena sa sertifika la. E li pena sa sertifika la ziska azordi. Me azordi, li pe koz lor enn doktora ki finn fer online. E li konn li tre bien ki sa doktora la, al dan ninport ki pei arab, ki pei mizilman, ki so valer sa, li konn li tre bien li. Alor sa, ena fwa, mem ki ou kapav ena, mem ki ou degre ete, kan ou pe koz kiksoz ninport, se kiksoz ninport. Pena kiksoz ki, pena dir, enn dimoun pe fer refitasion, konbien bann frer, li dir, "Ba, oustad, djanab, imam, refitasion sa?" Sa apel refitasion, ha? Enn bann premie refitasion, seki pe fer, ha? E apre sa, bann denigreman, seki ena, ha? Pe met frer Sabir so figir kouma enn kabose, pe apel li salafi kabose. Me sa apel refitasion. Me petet, li bizin aprann ankor ki apel refitasion, pou fer refitasion, e bann refitasion seriz, kouma dir, Ena pa ankor get PDF la, ena trwa paz, se pa kat paz, pa ena premie paz. Ladan zis premie paz mem, kouma dir, pena nanye la, pena okenn refitasion ladan. Ena zis, kouma dir, konteni ki pou ena tel zafer. Apre sa, ou trouve ki pena nanye ki pe deroule. Sa, se pa refitasion. Petet inpe lontan, li pa finn lir bann liv Sheikh Rabi, rahimahullahu ta'ala, hafizahullahu ta'ala, li pa finn lir bann liv refitasion de bann oulama. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan enn lot hadith ankor, "Idha diyyatil amana", kan amanet pou perdi, li dir, "Fantadhiri sa'a", alor atann qiyama. Alor bann sahaba finn dir, "Wa kayfa ida'atuha?" Kouma amanet pou perdi, o Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Li dir, "Idha usnida al-amru ila ghayri ahlihi", setadir kan enn personn, responsabilite pou et done a enn personn ki li pa doue dan sa responsabilite la, alor fantadhiri sa'a, alor atann, atann, atann qiyama. Atann, atann qiyama, setadir kan ena sertenn dimoun, sertenn responsabilite, seki pa pou li sa, li pa kapav fer, alor sa se, li bizin, sa se parmi bann sign de qiyama ki pou arive. E sertennman, frer e ser an Islam, enn personn kan li konpare, li get bann travay, li get enn refitasion, li get enn fatwa, li get enn expoze, seki, par exanp, o nivo Al-Huda wan Nour, nou frer, ki se swa frer Yahya, ouswa frer Sabir, ouswa pe inport ki frer, ou trouve ki ena konesans, ena Quran, ena hadith, ena parol de bann oulama, parol de bann salaf de sa oumma la. E ena fwa kan ou get lezot kote, hein, ou tande bann fatwa, seki pena mem parol de bann oulama, pena mem parol, e zis pe koze, pe dir. E ena fwa si ena sertenn bann parol, ena fwa kouma nou apel li, bann parol ki dan santenn bann oulama finn dir enn kiksoz, enn finn dir lekontrer, ou trouv pe pran sa enn kalite parol la, e bann parol seki, kouma dir, shadh, kouma nou dir, nou apel li an arab. Alor sa sertennman, se enn parmi bann sign di qiyama, ki Allah subhanahu wa ta'ala li protez nou, e ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou vinn bann personn seki ena amanet dan nou, e ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou res lwin avek sa bann kalite, bann move kalite ki ena, ki li malere azordi, ena sertenn dimoun ki pe dir, bazan lor la, ki swadizan dan Al-Huda wan Nour, ena dimoun ki so lame anba ros, lot kiksoz, frer e ser an Islam, alhamdulillah, hein, zis kat frer so nom ti pran pou fer mubahala, pou dir, pou invit dan mubahala. Me tou sa lezot bann frer la, frer e ser an Islam, zot tou zot finn ankoler kan zot finn tann sa. E sa se enn mansonz. Sa se enn mansonz. Enn mansonz, pena enn parmi bann frer ki finn dir bann parol parey, ouswa finn fer sa. Petet interpretasion. E kifer kat frer la osi, dapre so parol ki li finn dir, frer e ser an Islam, ki swadizan nou trwa, ki nou finn verifie sa dokiman la, se nou ki finn vet dokiman la, se nou ki finn fer sa. Seki li finn dir limem avek bann dimoun de konfians ki bann dimoun finn raport avek nou, frer e ser an Islam, dan sa trwa frer ki li finn mansione la. Li vre ki nou finn get dokiman la, nou finn lir kelke paz ladan, me personn dantre sa trwa frer la, ni frer Esan, ni frer Safik, ni momem, nou pa finn lir dokiman la A a Z, se pa nou ki finn vet dokiman la. Alhamdulillah, se enn lot frer ki finn vet dokiman la, e frer la, so nom pa ladan. E parmi bann frer ki li pe panse ki swadizan bann frer ki lame anba ros, se sa frer la ki li pe panse so lame anba ros, sa frer la, kouma dir, pa pe dakor avek seki Al-Huda, seki frer Sabir finn fer. Alor, sa se enn lot mansonz ankor, frer e ser an Islam. Alor, sa, ena boukou koumsa, si ena pou vinn pwin par pwin, ena boukou koumsa, ki Allah subhanahu wa ta'ala li protez nou kont so bann fitna, e ki Allah subhanahu wa ta'ala li gid nou, gid li lor sirat al-mustaqim, e si li pou kontign fer fitna, li kontign fer bann kiksoz seki pa aport ditou din al-Islam, alor ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn li seki li merite, seki li finn demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, si li pa fer tawba, si li pa retourn lor laverite. وصل الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وجزاكم الله خيرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.